Malɛ, malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth. I̱ lar ɛ a liak kɛ Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn ci kɔn jaa bak kɛ mal kä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn jaa but kɛ mal. Ɣöö ci kɔn te wi̱i̱n ti kɛl. Te kɔn wi̱i̱n ti gööl. Dee lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn a rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn täämɛ can luny jɔk kä lesson dan kɔn a liŋ ni wän. Kɛ Sabbath school ɛ kɔn a lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn ji̱ Seventh Day Adventist. Kuɛ te ran in ji̱ di̱t in pay ben kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t dee kɔn a lar a liak tɛ Kuoth. Mal nhial kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mal nhial kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɔn a keŋ ni ciaŋ. Yɛ mi ci Jesus tetdɛ ɣärä. Ca tetdɛ käp ɛ gua̱n, ca tetdɛ ci kueŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gɔaa lesson dan in ban lat tämɛ. Ɛ jɛn te kɔn kä lesson ɛ kä ŋi̱i̱cɛ rɛwdɛ. Ɛ jɛn te kɔn thi̱n ɔ. Ɛ cäŋ kä kɛl. Mi luɔ̱n wee Sunday. Cäŋ kä kɛl kä kɔn, kɔn ji̱ Seventh Day. Dee lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ dee tha̱a̱ŋ ni te nyuak rɛy thum Kuɔth ti gɔw. Dee kɔn memory dan, tɛk dan, dee kɔn jɛ kä Pilipai ciök 1 bɛth 3. Ɛn la Kuothdä a lar ɛ tɛth lɔaac gua̱thni diaal mi cä yɛ tim. Kä gua̱thni diaal la palä kɛ kui̱dun. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔyɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni a liakɛ mi wëë kɛ ji̱ Kuoth puɔ̱rä tɛni kɛɛl ɔ kɔn diaal kɔn i̱ ti bi liɛŋ. Ɛ ciötdu luɔ̱thkɛ ɔ kɔ. Luaŋdu bo̱o̱th kɔ kɛ ciötdu, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Dee kɔn lar tɛ Puɔl. Dee kɔn lar tɛth lɔaac mi di̱i̱t bä. Kɛ ruanyni kɛ ti kɔn kɛ ben jek ti kɛ bikɛ kɔn com. Kä bikɛ kɔn kɛp bum rɛy ŋäthä min te kɔn thi̱n tɛmɛ. Kɛ ruanyni ti gɔw. Kɛn ti lat Puɔl kɛ ti kɛ ɣöö Puɔl. Cɛ ti jiɛk kɔn lat kɛ cɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɔn na kä cu rɔɔdɛ ben ri̱t rɛy dui̱rɛ dɛ mëë tëë thi̱n. Ɛ com mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ tëëkɛ ti tekɛ raan ti ciek ti lätdɛ. Dee gua̱a̱th ben kɛ bi rɔ ri̱t kɛ Kuoth Nhial la na ri̱tdɛ. Puɔl cɛ ruac Kuɔth cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac Kuɔth cɛ lat gua̱thni ti ŋuan. Cɛ jal ɛlɔ̱ŋ rɛy wi̱i̱ni ti ŋuan. Lat ɛn ni ɛn puɔ̱ny ruac Kuɔth kärɔa. Cɛ cik ti ŋuan cɛ kɛ jek kɔ lat ɛ ruac Kuɔth. Cɛ yieen ni ti ŋuan cɛ kɛ jek. Kɛnɛ dueny mi di̱i̱t mi la duac kɛ jɛ. Duŋ ram kä kɔn, duŋ ram kɛl kä kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th tɛmɛ kä. Dee puɔ̱nydɛ bɛc, bɛ lar nɛnɛ ito ci puɔ̱nydɛ bɛc kɛ dueny ni ciaŋ. Kɔn nɛy ti ti̱i̱n tɛmɛ. Dak ɣöö lɔ̱ŋ ito dee raan dee duec i̱ kɛ lat ɛ ruac Kuɔth. Dɔ̱ŋ dee lo̱ŋ ni jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ dee raan lar ɣöö ito cɛ ruac Kuɔth cɛ ni gɔ̱r. Kä Puɔl mëëdan la duackɛ ɛ ba yan kä thi̱n ji̱n. Kä jaak bä ca tha̱a̱ŋ yɛn ca kɛ näk nikɛ ni kɛ jɛn kui̱ ruac Kuɔth. Ɛmɛ. Dee kɔn lar ito a liak tɛ Kuoth kɛ ruac Kuɔth bä. Dee lar ito lat kɔn ɛ rɛy tɛth kä lɔaac ɛn tɛmɛ. Mɛ te kɔn ɛ. Kɛ ci kɔn jäl ɛlɔ̱ŋ rɛy wi̱i̱ni ti tekɛ ko̱ri. Ciɛ mëë jäl ja̱a̱k ni dan. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn Puɔl cɛ ruany ti kuan cɛ kɛ lat kɛ kui̱dɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ yɛ yiɛn ɛ duɔl Kuɔth kɛ jɛ. Mëë tëë rɛy luaak Kuɔth. Cɛ ti gɔw ni kɛn cɛ kɛ lat. Mɛ cuɔmni tin dee na radiɛn cuɔm kɛ. Mi gɔ̱r kɛn mi cɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɛ tim la ka gɔ̱r ɛ warɛgak mi bi lɔc na tɛth kɛ jɛ. Bɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgak ito ta̱yɛ kɛ tɛth lɔaac. Kä ɣän bä tɛth lɔcdä bä kɛ yɛ. La ka lätdɛ riet ti ŋuan. Ɛn Kuoth, ɛn Jesus. Mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëëdan mëë ruacdɛ bä ca bɛ lo̱k ni̱i̱dan. Ca ruacdɛ ca bɛ lo̱k. Ɛ ji̱ wäc muɔ̱ɔ̱n. Ɛ la lar kɛ to̱o̱ ciɛ raan luaak Kuɔth. Ɛn puɔ̱ny Jesus ɛn ku kɔn la pal ɛn tɛmɛ kɛn gua̱n. I̱ wa to̱o̱ ciɛ raan luaak Kuɔth ji̱ Juudh mëëdan ŋäthkɛ ni Moses ɛlɔ̱ŋ. Ŋäthkɛ ni Moses ɛlɔ̱ŋ. I̱ kɛn i̱ to̱o̱ ciɛ raan luaak Kuɔth. Ji̱n mi ciɛ jek i̱ to̱o̱ lat i̱ ruac Kuɔth bä tëë nɛy ti la ya̱ dhɔt ɛ bi kɛn lar nɛ to̱o̱. Wa mɛ ŋak mɛ lat ŋak mɛ ciɛ thuɔ̱k. Yɛ mëë ca Puɔl ca ruacdɛ ca liŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ te yɛn mëë di̱t i̱ daan. Ɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛn kärɔ̱. Ɛ kɛn ti la Puɔl ɛ käp bi kɛn yɛn. Puɔl cɛ ti gɔw ni kɛn cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wi̱ni tëë kɔn tëë jäl thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ tim. Cɛ rɔɔdɛ tim. Amäni ɛn kɔn bä. Cäŋ gɛl kɔn bä ŋäth kɔn ɛ Kuothdan. Jaa nhiamdan kä tëë jɔɔdan. Dee kɔn ni gaŋ kiɛ mëë cɛ Puɔl cɛ gaŋ. Dee kɔn lar i̱ to̱o̱ a liak te Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Rɛl gɔɔydɛ rɔ a la ti diaal a rialikä. Ɛn lesson ɛmɛ ruacɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jäl mëë jäl Puɔl ruac Kuɔth kɛ jɛ. Wi̱n tekɛ tëë ca yian thi̱n. Kä la duackɛ. A jɛn ɛ latdɛ ɛ lesson ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛmɛ i̱ ben ɣɔn tɛmɛ. Kä ca ben ca̱r kɛ kɔn kɛ ɣöö dee wi̱cdan te cuŋä bä kɛ ruac Kuɔth kɛ ɣöö dee kɔn ruac Kuɔth lat ci kɔn dee nɔŋ ni ɣöö te lat kɔn ɛ. Kɛ päl piny dee kɔn lat bä rɛy muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ ko̱r bä. Dee kɔn ruac Kuɔth lat thi̱n. Ci kɔn wi̱cdan dee päl piny. I̱ te wec tëëkɛ ko̱r kä dɔ̱ŋ ba nɛy duec ci nɛy ruac Kuɔth dee lat. Thilɛ jɛn nɔmɔ. Ɣöö ci gua̱a̱th thia̱k kɛ nyuuthni tëë ci Kuoth kɛ lat ti bi tuɔɔk. Dee kɔn lar i̱ to̱o̱ a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl ɣɔ̱ɔ̱c rɔ. Jɛn gua̱a̱n dee päk thi̱n nɔmɔ. A liak a mi wëë kä Kuoth Nhial. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl ɣɔ̱ɔ̱c rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni teni kɛɛl kɛ gua̱a̱r di̱n dɛ. Ɣöö ti diaal dɔ̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn kä ji̱. A liak a mi wëë kä ji̱ gua̱a̱r di̱n dɛ kä mal bi kä kɔ. Kɛ ciötdu, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.